Olen üles kasvanud Adaveres kortermajas, kus elas palju minuealisi lapsi. Me korraldasime üheskoos spordivõistlusi. Jooksime võidu, sõitsime ratastel, käisime uisutamas. Võimalik, et sealt saigi alguse minus kihk võistelda. Täna uisutan vaid millimeetri laiusel uisuteral kiirusega üle 50 km tunnis. Veedan enamus aastast välismaal, esindades kodumaad paljudel rahvusvahelistel uisuvõistlustel. Mul on alati hea meel, kui pärast pikka hooaega välismaal saan ka kodukandis spordivõistlustel osaleda. Eriti tore on Tartu Rulluisumaraton, mis on minu jaoks alati põnev väljakutse. Võistleja hing minus tuletab meelde mu lapsepõlve, palju häid sõpru ja tore kodune atmosfäär. See on elamus, millest peab osa saama. Tule ja kirjuta oma elamus. Stardis näeme!